Lub neej tsuag txoj kev tu siab. Es noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog sawv daws. Zoo siab uas tseem muaj caij muaj nyoog es peb rov qab los sib ntsib, thiab kuj ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej tseem laug siab lub sij hawm rov qab los mus koom nrog rau kuv. Nyob li hnub no, kuv kuj rov qab los npaj npaj teb txog dab neeg ntsuag ntawm no, yuav rov qab coj los tham los share rau peb sawv daws tau mloog rau thiab. Nyob xws li txoj hnub no, muaj lub npe hais tias lub neej tsuag txoj kev tu siab. Es yog li ntawd tom ntej no txhawm kom tsis pub nkim sij hawm, yuav thov coj caw thiab yaum tag nrho ib tsoom mloog sawv daws los mus koom mloog nyob li txoj no, seb no yuav mus tau txaus tu siab mus npaum li cas. Es yog li ntawd, cia kuv muab pib raws li tom ntej no. Nyob rau tsis pes tsawg xyoo dhau los, txawm muaj ob tug niam txiv no, nkawd twb muaj ib tug tub lub npe hu li Npis. Tab sis xyov yuav ua li cas nkawd cia li tsis muaj ib tug rau tom qab no li lawm. Nyob rau thaum no, Npis twb loj muaj hnub nyoog 14 rau 15 lub xyoos, twb los mus nto ib tug me nyuam hluas nraug lawm thiab. Ces Npis twb paub nrog tej phooj ywg mus tham hluas nkauj nyob rau txawv zos. Ces nyob muaj ib lub xyoos ntawd Npis niam thiab Npis txiv no, lawv kuj txawm mus luaj tau ib daim teb nyob rau sab nraud lawv lub zos tsis deb rau sab nraud, hav zoov mas yeej loj loj heev li. Tab sis nyob rau yav ntuj thaum ntawd cov laus ces lawv ua tau tej pob kws tej siav ces lawv ua txhab ntim nyob rau nraum teb xwb, lawv kuj tsis ev los tsev. Ces ua li cas lawv muab lawv cov pob kws ntais tsuag tsuag tag nrho coj los tso rau txhab lawm. Tau plaub tsib hnub tom qab lawv txawm tuaj mus saib nyob li tsam nas ho tho li cas, ces lawv tuaj mus tso tshuaj rau no. Lawv tuaj mus txog ntua rau ntawm rooj txhab na, ua cas lub rooj txhab puas tag npaum nkaus li muaj tub sab tuaj nyiag pob kws. Tab sis lawv saib kiag rau lub rooj txhab muab dawj dawj thiab rau pawg lug, saib sab nraum no mas txha kws poob dawb vog xwb. Ces lawv mam nqis coj los saib kiag rau av no, hneev taw pawg lug rau puag tom ntug teb lawm. Ces nyob rau sij hawm thaum no, ces nyob li ntawm Npis txiv twb paub hais tias yog dais noj lawm. Ces Npis txiv thiaj li hais tias kom lawv rov qab los tsev, es Npis txiv rov qab nqa phom rov qab coj mus caws rau, seb nyob rau hmo ntawd nws ho puas rov qab los lawm no. Ces thaum lawv rov qab los txog tsev, ces Npis txiv thiaj nqa kiag nws rab phom Hmoob ceev nrooj rov qab mus caws rau nraum teb lawm. Tab sis hmo ntawd mus caws ces ho ncaj rau hmo dais twb tsis los noj lawm thiab. Ces tag kis ntawd lawv lub zos kuj nyob deb rau sab nraum no, yog hais tias dais los noj phom nrov los ntshe yuav tsis hnov lawm. Ces nyob li ntawm Npis txiv thiaj li hais rau Npis niam thiab Npis nkawd hais tias kom nkawd nyob rau tsev, lawv twb noj tshais tag lawm. Ces Npis txiv no khiav khiav mus saib seb phom puas nrov li cas, dais puas rov qab los rub pob kws noj lawm. Ces Npis txiv ceev nrooj tuaj mus txog nraum teb no, nws twb tsis ua zoo saib thiab, nws txawm cia li nce hlo mus saib seb rab phom puas nrov no. Nws txawm mus nias ncaj tus pas uas lawv caws ntawd, ces rab phom nrov tuaj tib teb nws hauv siab ces nws cia li vau nrov voog thiab tau tag lub neej txoj sia nyob rau nraum teb no lawm. Ua li cas Npis niam thiab Npis no nkawd tos tos tau ib tav su dua, thaj tsam li ntawm 3 moos lawm, lawv yeej tsis pom Npis txiv los li lawm. Ces Npis niam thiaj li hais rau Npis hais tias, Ab Npis, ua li cas koj txiv mus ib hnub tas li no, koj txiv twb ntim su li thiab, ua li cas mus ntev ua luaj li? Tej zaum ntshe wb rau lawv qab mus nraum teb seb koj txiv mus ua dab tsi sab nraud lawm. Ces Npis thiab Npis niam nkawd thiaj li txawm tau rov qab tuaj mus rau nraum teb no. Ces Npis niam txawm nkaus hlo lub kawm yuav tuaj mus lob zaub npua es los tsev no. Ces thaum nkawd ceev nrooj tuaj mus txog rau nraum no, nkawd lawv daim teb kuj nqis liam puag pem laj roob tuaj rau ntawm nrad toj tsawv tsawv. Ua li cas saib kiag rau nram qab txhab Npis txiv pw tib pob rau nrad. Ces nkawd thiaj li dhia ceev nrooj tuaj mus txog hais tias, puas yog tias Npis txiv tshaib tshaib plab pw rau nram no lawm xwb. Tuaj txog ces Npis txiv ntsej muag ntshav li ntshav, tib kab ntshav mas liab ploog twm yawm hauv qab txhab hauv xwb. Saib ces Npis txiv twb tuag tib tug txhav txhav, tej qhov raug phom ntawd yoov twb nteg nteg qe lawm. Thaum no Npis niam mam li quaj kiag tam sim ntawd thiab rub zog Npis txiv no tib tug twb txhav txhav, quaj npaum li cas los Npis txiv tsis sawv li lawm tiag. Ces Npis niam thiab Npis nkawd thiaj quaj quaj rau Npis txiv los Npis txiv tuag tib tug txhav txhav. Nkawd mam li nce mus lauj tau rab phom los ces rab phom twb nrov raug Npis txiv tuag lawm. Ces thiaj li quaj quaj thiab nkawd thiaj rov qab los rau sab nraum zos, los hu cov kwv tij thiab hu neeg zej zog pab mus nqa Npis txiv lub cev los ua dab ua qhua nyob rau sab nraum no. Nyob rau thaum no ces Npis cia li tsis muaj ib leej txiv lawm tiag. Mus rau qhov twg los zoo nkaus li lawv txawm saib tsis tshua tau Npis thiab Npis niam nkawd lawm, vim rau qhov nkawd yog ib tug poj ntsuam tsis muaj ib leej txiv lawm tiag. Ces thaum muab Npis txiv lub cev coj los ua dab ua qhua tag ntawd, ces tej neeg zej zog uas twb muaj poj niam lawm los lawv pheej tseem tuaj tham Npis niam no, vim rau qhov Npis txiv tuag lawm. Ces tshuav Npis thiab Npis niam lawm xwb, tab sis Npis twb loj. Ces Npis kuj hais rau Npis niam hais tias kom Npis niam tsis txhob mus ua lub neej tshiab lawm, es Npis twb loj loj lawm, yog tias Npis niam tseem mus thiab ces ntshe Npis yuav tu tu siab tsis muaj niam lawm. Npis los kuj hais li no rau Npis niam, ces tom qab lawv muab Npis txiv lub cev coj los ua dab ua qhua tag coj mus faus lawm, ces cov kwv tij thiaj los sib tham hais tias yog tias Npis niam tsis rov qab ces nkawd cia li nyob Npis txiv lub qub tsev ntawd xwb, es txawm li cas los Npis twb loj loj lawm, Npis niam yuav rhais ruam mus ua neej tom ntej los ntshe Npis yuav tu tu siab. Ces kav liam es cia Npis niam no zov Npis xwb, tsis ntev ntshe Npis twb muaj nyab lawm. Cov kwv tij lawv kuj lav li ntawd, txawm muaj siab muaj qis thiab xav tau dab tsi tau kev pab los cia li mus hu cov hlob txiv hlob txiv ntxawm, lawv mam li tuaj pab nkawd xwb. Ces nyob rau thaum no yus tsis muaj ib leej txiv lawm yus tu tu siab kawg nkaus, mus txog qhov twg los lawv yeej cem hais tias niag me nyuam ntsuag twb tsis muaj ib leej txiv lawm, ua li cas los yeej tau, txawm peb muab ntaus tag los yeej tsis muaj leej twg yuav los hais. Lawv yeej ua phem phem li no rau Npis. Ces nyob rau thaum no los Npis pheej nrog nrog Npis cov niag phooj ywg ntawd mus tham hluas nkauj nyob rau txawv zos. Ces Npis txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj kuj zoo lawm thiab. Ces nyob rau lub xyoo ntawd tab tom lawv noj peb caug dua, ces Npis txawm los hais rau Npis niam hais tias, Niam, kuv xav hais tias kuv twb tham kuv tus hluas nkauj no los tau ntev no lawm thiab, es tej zaum ntshe kuv yuav yuav nyab lawm. Koj los laus lawm thiab, ces cia kuv yuav nyab es los pab koj. Txawm li no rau Npis niam ntawd, ces Npis niam thiaj li ua lub kua muag poob dawb vog rau Npis hais tias, Koj yuav nyab los yeej yog ib qho zoo lawm, tab sis mas kuv nim muaj ib sab ua niam ib sab ua txiv los txog niaj hnub no, wb tsis muaj ib leej txiv lawm. Kuv los twb tsis muaj ib qho nyiaj li lawm thiab. Es yog tias koj yuav yuav nyab no ces koj mus pem hlob nkawd seb nkawd puas muaj nyiaj. Yog tias nkawd muaj nyiaj no ces qhib ib qho hlo koj lub tshoob nyob rau lwm xyoo ntawd wb mam li khwv them. Txawm li no rau Npis, ces Npis pom Npis niam quaj quaj ces Npis twb yeej tu tu siab hais tias, ua li cas yus tsis muaj ib leej txiv lawm, tshuav yus niam lawm xwb, ces ntshe yus niam yeej tu tu siab kawg nkaus. Ces Npis thiaj li txawm tau ceeb nrooj mus txog rau pem Npis tus hlob. Tab tom Npis tus hlob ntawd tsuas tsuas zaub nyuj nyob rau nram lub niag nkuaj nyuj thiab. Ces Npis mus txog ces Npis thiaj nug hais tias, Hlob, koj tsuas zaub nyuj los? Ces Npis tus hlob thiaj tias, Aw, tub, kuv tsuas zaub nyuj xwb os, koj tuaj no muaj dab tsi? Ces Npis thiaj li hais rau Npis tus hlob hais tias, Hlob, tej zaum kuv yuav poj niam no, seb niam hlob neb ho puas tshuav nyiaj lawm. Yog tias neb tshuav nyiaj no ces kuv xav qiv ib qho es kuv yuav poj niam. Ces tus hlob thiaj hais rau Npis hais tias, Ub, me tub lauj, yog txog nyiaj txiag ces niam hlob wb los kuj tsis muaj li lawm thiab. Ho yog lub dag lub zog no mas hlob pab tau koj kawg. Nyob rau thaum no ces Npis ua lub qhov muag rau lawv tsis pom qab yuav hais li cas. Ces Npis tus hlob thiaj li rau Npis hais tias, Es me tub, koj tham tau hluas nkauj nyob rau qhov twg na? Koj txawm sis yuav yuav nyab lawm? Ces Npis thiaj qhia rau Npis tus hlob hais tias, Hlob, twb yog kuv tham tau kuv ib tug hluas nkauj nyob rau Xawv Zos. Kuv tus hluas nkauj wb twb sib tham thiab sib tham los ntev no lawm, es tej zaum kuv yuav yuav kuv tus hluas nkauj ntawd lawm. Yog tias niam hlob neb muaj ces qiv ib qho, kuv yuav poj niam tag nyob rau lub xyoo tshiab ntawd, kuv niam peb mam li khwv them niam hlob neb os. Thaum no nyob li ntawm Npis tus hlob thiaj li rau Npis hais tias, Me tub lauj, hais txog nyiaj txiag ces ntshe hlob yuav pab tsis tau koj li lauj. Ho yog lub dag lub zog ces tej zaum hlob yuav pab tau koj thiab. Es koj mam li mus qiv seb leej twg ho muaj ces koj mus qiv ntawm tus ntawd. Nyob rau thaum no Npis tu tu siab ces Npis thiaj li rau Npis tus hlob hais tias, Hlob, yog tias niam hlob neb ho tsis muaj lawm los lwm zaus neb muaj, kuv mam li rov qab tuaj qiv dua. Yog neb tsis muaj ces kuv rov qab los. Nyob rau thaum no Npis tig hlo rov qab. Thaum Npis los txog rau pem nram Npis niam nkawd lub tsev nram no, ces Npis thiaj li quaj quaj rau Npis niam hais tias, Niam, kuv mus qiv nyiaj, hlob nkawd twb tsis kam li os. Npis niam thiaj li hais rau Npis hais tias, Me tub, koj mus qiv nyiaj, hlob nkawd hais li cas rau koj na? Thiab koj qiv puas tau nyiaj li cas? Npis thiaj li qhia rau Npis niam hais tias, Niam, kuv mus qiv, hlob nkawd twb tsis kam qiv nyiaj rau kuv, nkawd hais tias nkawd tsis muaj lawm xwb. Nyob rau thaum no Npis niam thiaj li rau Npis hais tias, Me tub, tsis txhob quaj mog, zom zaug kua muag tsis txhob quaj. Yus tsis muaj ib leej txiv lawm ces luag yuav qiv ib pob ib thooj rau yus los luag yeej ntshai tsam yus khwv tsis tau them luag rov qab, es tsis txhob quaj. Nyob rau tag kis ntawd, kav tsij sawv kom ntxov wb mam li mus ua zog. Nyob rau lub xyoo tshiab tom ntej no nyob li tsam koj yuav nyab tsis muaj nyiaj them os. Npis niam quaj quaj thiaj li txawm ce zog. Npis niam sab tes coj los plhws kiag Npis lub taub hau rub kiag rau Npis niam lub xub ntiag. Txoj niag kev ua ntsoj ua ntsuag, es cas niam tsis muaj leej twg xav tau, es ua li cas ib sij huam niam zoo li no. Yog hais tias hnub twg kuv rov qab mus ntsib kuv txiv, es ntshe kuv yuav mus qhia rau kuv txiv hais tias txoj kev ua ntsoj ua ntsuag es tu siab npaum li cas. Yog lwm tiam muaj tiag, peb tseem tau los ua niam txiv tub dua, es txoj kev ua ntsoj ua ntsuag ntshe kuv yuav tsis thov ua dua. Yog hais tias kuv rov qab mus ntsib kuv txiv rau qhov twg ntshe kuv yuav muab tham kom txhij piav kom txhua. Txoj kev ua ntsoj ua ntsuag es cas niam yuav tu siab ua luaj. Nyob rau thaum no, kuv niam wb cia li rov qab los mus nyob rau hauv tsev. Nyob li ntawd kuv ces nyob tib tug zoo zoo, tsis pom qab yuav ua li cas. Mus thov txog hlob lawm los hlob los tseem tsis kam qiv nyiaj li thiab. Ces nyob rau tag kis sawv ntxov ces kuv niam thiaj li tsa kuv hais tias kom wb mus ua Hmoob zog nyob rau pem tom ib lub zos deb deb uas muaj cov niag nplog pub thawj ntawd. Ces kuv niam wb twb mus pw ua zog nyob rau pem tod tau ob lub hlis rau tom qab wb mam li rov qab los tsev. Nyob rau thaum no wb kuj khwv tau me ntsis nyiaj lawm thiab. Ua li cas wb rov qab los ntawd, ces wb los txog rau pem tom kev, ces ib tug nab txawm los tom tib kaug rau kuv niam sab ko taw. Ces thaum no kuv niam sab ko taw cia li o o tas zog, wb nyuam qhuav los tsis deb ntawd xwb ces kuv niam sab ko taw o loj loj heev lub tib sab o o liab ploog. Ces kuv niam cia li los tsis taus li lawm, cuag nkaus li tsis muaj txoj hmoo thiab. Ces kuv niam sab ko taw o loj loj, ces kuv niam cia li ua tib tug zoo nkaus li fab tsis nco qab dab tsi li lawm. Ces kuv muab kuv niam sab ko taw ntawd tu kiag tau ib txoj hmab coj los pav kiag rau pem qhov raws, kom tsis txhob o nce tuaj mus ntxiv lawm no. Ces kuv muab kuv niam sab ko taw ntawd pav tsuag tsuag tib pliag zog kuv niam sab ko taw tib sab xiav xiav, ntshav nce tsis tau li lawm tiag. Kuv ntshai tsam kuv niam sab ko taw ntawd ua tsis tau hauj lwm lawm thiab, ces kuv txawm muab pav kom xoob me ntsis. Ces kuv maj mam tuav kuv niam los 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 los, twb tsaus ntuj ib chim thaj tsam li 9 moos kuv niam wb mam los txog tsev. Nyob rau thaum no los txog, ces kuv thiaj li ua hmo rau kuv niam wb noj tag kuv thiaj khiav khiav mus pem hlob. Ces kuv thiaj hais rau hlob hais tias, Hlob thiab niam hlob, wb mus ua zog es cuag li tsis muaj txoj hmoo thiab, es nab tom kuv niam ko taw o o heev li. Kuv nyuam qhuav tuav tuav kuv niam los txog nram tsev, Ua hmo rau kuv niam wb noj tag xwb es neb pab mus saib kuv niam sab ko taw seb yuav muab tshuab dab tsi rau thiaj zoo. Nyob rau thaum no ces niam hlob nkawd thiaj li muab kiag tau ib qho tshuaj thiab nqa ceev nrooj tuaj mus txog rau nram no. Ces nkawd thiaj li muab qhov tshuaj ntawd pleev tag rau. Ces nyob rau hmo ntawd tag kis ntuj kaj xwb kuv niam sab ko taw mam li nqig zog, kuv niam mam li taus me ntsis. Ces kuv niam wb twb nyob nyob li ntawd los rau ib ntus tom qab no lawm. Ces nyob li ntawd kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias kuv niam los laus lawm thiab, es yog tias kuv yuav yuav nyab ces kom kuv kav tsij mus xyuas, tsis paub hais tias kuv niam txoj sia yuav tu hnub twg. Kuv niam ces niam zoo zoo yam nkaus li lub hnub es qaij nroos rau pog pem roob, tsis paub es xyov ploj hnub twg li lawm. Es yog tias kuv yuav yuav nyab ces kom kuv kav tsij xyuas no. Ces kuv thiaj li tau mus coj kuv tus hluas nkauj ntawd coj los xyuas ua poj niam. Tab sis nyob rau thaum kuv ua tshoob ntawd ces kuv nyiaj tsis txaus, vim rau qhov kuv niam wb mus ua zog tau ob lub hlis, nyiaj los tsis tau laib ntau npaum li cas thiab. Ces kuv thiaj li rov qab mus thov hlob nkawd. Kuv thiaj li hais rau hlob hais tias, Hlob, kuv li nyiaj los tsis txaus mus ua tshoob thiab, yog tias niam hlob neb tshuav txhiab puav no ces qiv ib qho. Nyob rau thaum no ces hlob thiaj li hais rau kuv hais tias, Me tub, yog tias lub dag lub zog no ces kuv pab tau koj, ho yog hais tias txog nyiaj txiag no ces ntshe hlob, niam hlob wb los kuj tsis muaj ib kis nyiaj li lawm. Wb tej me tub me nyuam los loj loj lawm thiab tsis paub hais tias lawv yuav coj nyab los hnub twg. Es yog hais tias neb pom leej twg no ces neb kav tsij mus qiv mus txais ntawm lwm tus, txais li no rau kuv. Xyov yog ua li cas yus yog ib tug me nyuam ntsuag, ces ntshe lawv yeej tsis xav pab thiab los ua cas. Ces kuv quaj quaj kuv thiaj li tig hlo rov qab los tsev. Kuv thiaj li hais rau hlob hais tias, Hlob, yog tias niam hlob neb tsis muaj los kav liam mas, kuv mam li mus qiv tom Hmoob os. Ces muaj ib yim Hmoob nyob ze ntawm kuv niam wb lub tsev, ces kuv thiaj los qiv tau yim Hmoob ntawd ib qho ntxiv kuv qhov, qhov kuv niam wb mus ua zog ntawd. Ces kuv thiaj li los mus xyuas tau kuv tus poj niam no coj los ua neej rau tom qab no lawm. Ces wb kuj los lub neej zoo thooj li teb li chaw lawm thiab. Tab sis tshuav ib qho kuv tu siab tshaj plaws vim kuv yog ib tug me nyuam ntsuag tsis muaj ib leej txiv lawm. Txawm mus thov txog luag los lawv yeej tsis xav pab yus li. Yog lwm tiam muaj tiag es rov tau los ua txiv tub dua, es ntshe txoj kev ua ntsuag kuv yuav muab tham kom tag tag rau kuv txiv, es ntshe kuv yuav tsis thov ua ntsuag dua. Thaum kuv twb yuav nyab li no, kuv rov qab mus txog daim teb uas kuv txiv raug phom tuag. Kuv nim mus sawv seev thiab hu hu kuv txiv los, yeej tsis pom kuv txiv los qhov twg los li lawm tiag. Kuv nim xav hais tias ntshe kuv txiv yuav los ib zaj npau suav rau kuv, los kuv nim pw mloog tsoov, los yeej tsis pom kuv txiv rov qab los ib zaj npau suav rau kuv li lawm. Es ntshe kuv txiv raug tej yam phem phem li no, es ntshe kuv txiv yeej tu tu siab thiab los ua cas. Kuv txiv mus ces nim mus lawm ntsiag to, tsis rov qab los ib zaj npau suav rau kuv li lawm. Es nyob li txoj no kuv muab tham los xaus tso tseg li no, es kuj yog ib lub neej ntsoj ntsuag tu siab hlo los lub kua muag kawg li thiab. Es yog li ntawd thaum kawg no kuv thov tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas nej tseem soj qab koom mloog nrog rau kuv thaum pib los txog rau sij hawm thaum xaus no. Es yog li ntawd peb los sib ntsib li no, mam li mus sib ntsib nyob rau txoj tshiab tom ntej no. Peb sawv daws nyob zoo.